Omurobiri okubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokerio y'abaibuli. Igoro yake. Maronte ingore chianga, maronte ingire pikiniki, mbire ngogonte yonga igoro yake. Aya igoro ye town. Ntua kwana tanaye ngakotenda serie mukungori. Aro. Oli baka ne ebire. No ro muntu kwetheri tukolirimo sere tukose ameri. Kwane ntekenga. Obisa no anda. Hey, amarete babe round ye tura cheruan. Omukungori mukungi mwalengana rogoroga na kinera ntetongeresere. Yani ugaseri oli. Kwana ngora. Ugaseri omukungoria. Tara kwa na matukabere oria makori megweto getana bakungu. Bakungu bale ngothe. Yana koboli. Dikori osana bantu bagweto. Bono ite igomero omonto akotere ningo koboli arenchera. Bono igoso kinabwa. Did you give me time to explain also why you are going bisongo? Mobisanje tije skuru mate. Igoro nyenge skuru ina chita ko tie birogo na kwanda chichoche skuru. Kene ke bana le golika iga. Oko nkwana bisongo we will deal with go say I am mudiri with go say I am mudiri. Kwale go tene no mbolinga. Who is this? Who is that woman? Bana ko bodi bana ndai bone. Kwa kereta ngego. That is a woman. Yeah, is a woman. Olino motoro merete ke mundo bono nga ingoero mundo buno manyero ko gose no yo ngumbwa umo gakoyo gochwe oma te cherusa njina atame gukurwani aine nyaruka bo riswali ni ya lele ende to ebori mono nkiagera na ko bonya mangana ambition yangu because akaro umuntu okokora ibintu kiti no bwate objective no bwate your target ambition yawe ambition yangu ndi nete nkore school mishande taye tuna wani wako mpeve de school fees watemere si watene nkore school yani nyore mirimo nkore nchenche ko ikora okay onyore mirimo ko nkore uchugweko mirimo yita tugitire tatogeti abatego te koma sabuto okay tutanga te komocha ndatulikiri scenario umuntu osomiro kule university akara kule university akarega siabolire what do you have in mind aside yende tingo tumeke talanta okay naliri swali nale kuboda very simple two Norochenga na temira singonya. Na temira singonya kokosomia. Na inde moso enyaroka nereta. Yareke. Na temira singonya kubanga abana. Batekere goikira kwa bangiro umuntu atatagiti kubangika. Bato ko mutire gucya. Oh no.
tinta itingo tige into you are willing to work hard. Na ekara kwa nyora kabesa gakengo bono yanda kuboria ase saving yawo no bwate kabesa kasini niga ekara na koiro kweriserera nayo maite na ki ese kanyoro mocha ese gotoka timbwati ore akonyera mbate nkeyote okay na maite ekara tata gotoibura ntwari ngi tata ringi muri na mama tari ngi muri banganyu bengi ai bono obogimo bwa konyera ekara obogimo bwa konyera bono ya you have to work hard and umanye ne kigo sebega sa untengenge etukangenga kierinta bugati ya tokanga nange support kingo cha kono ko support yo kanyo Nyamasegere. Ora temo kende nge onora ko. Ngo, kwenda ndamo fasa next chuko kwa nige swiri ya pwana. Hallelujah. Woo! Gominande asigaki. Woo! Adana wana akoraga Inki. ego sako nywa maruban nkyo konya gotuma tumerega bo sore bie kai wo konya ko Twakwanire na mukira ngo. ona kera kwa kwanira nyamukera amo ko na nero kwatinda Kwenda ndamo ngasa. Wana gigiga. Kombe kare fia. Aba no wate no mugani ore. Ngiro ndoze twakoro. Inche. Ndino mugani ndera lakini wono nje ndoro kwa engineer. Mojom. Engineer yo kai wa. Engineer nene sana. Na kinda ko mwangi kuri nje. Iga mbwango na jete kinoleki. No yitinga maedi mon. Igomento mochikete mata kolega sero. Wono ngonya utaratari gatu mete kerole engineer ande wono to ikansa gasija ukoli. Ikunya utaratari gara sama chengal listina kunya kwa nyola nemereme. Sawa kwanza nyumba na ile kaptoto vuto to aga kana muta wode ni. Minu me tuagachi. Oso de tuagachi. Oh, ani watching ndoto. Nyumba ina hotel tali wade tali amana. Ndete oimo yuna hotel mo bisa. Nero tutacha nyumba tete kwa nyumba kwa story. Yung musajo. Ya. Eh. Kasi dari musajo. Ay. Musanyo. Oh. Iya sana ndata ngoto ga kinene na na tumuke. Timuro chipiani. Ari kutoka. Na bona ari como connect nae. Ngero to para yasi. Ava njirando jina maisa na termogen. Tinta jamu. Kai kwando. So mete ngando chive. Na so metoro. Wale nsanji no so mete. Na wale na ti termogen. No nginyore bol. Tambodi nge sale igani. Ngote njeni chengo na ko ku immaculate ke sare. Nae. Baba kwa gotir. Kakina. Ni liol nae. Kwa gotir. Tinda gota. Okay. Ikeni kero kitu chiko change. Mo bela na ro kwanji. Kosa ne ringo wata ko. Obosio. Amane. Karaguna. Kamata. Ngagero jo zito. Amane no. No. Ya to uwa. Mono mno ina amane. Onye kera igo vibrate. Ogo vibrate bano bune simie no kyo sene tekino go sene Samsung. Ngyo dal ko bwa dere simia. Ngyo kombe kere binte bimokoro ko se kuwait go se jero go se ngakye koro. Njoko boli. Eko kwa kero monto ta ya ko tenga kwase ka sabati ke ko bere simi mengo ya ko tima disina kanyo. Kyama ko kwandire bisongo bune byo ko ka se no kwana ngo wa nga the number ko se ngaki aya mugusi the number. Kwano ko. Ya butora. Ngyo kombe kere binte bim. Ibibio monta tare oroni lakini teri kwa enta. No. Visa tigango tebinga mangana wanyikeire aramani. Chipurani ntua banget. Kwa chio twakora twagambe
Yani ngwete ngarero ori orenge na wapi arenge na nani wapi ori orenge chisiaga ime ori orenge bituma ime ori orenge makori ime ngobwate kore ngatibana na gwate simu na muntu buno ono bugeta bana musacha bie ori orenge chisiaga ime ori orenge bituma ime ori orenge bitenga ime iko chisiaga ime no koburuga ebituma ime no kosamura ebitenga ime no ko ebeke iske ngombe nkimbwata ligoso na bakungu na ko boli buno uri kwanyora bono rete gomero montako musibwati buno uri kwanyora nera gali okompitero ono montu asomete ne tugakora ne class ndikwa kolete iti ngwigete none sabani yaye mwarenga na rete ngiga kobera engba kora iko tinsomete iko mutu ngetuegete buno mutu ya bude skania kene ngelia aje yango kani gake muntu digansi ke ga no boko ngo chauga to boko okanga inankanyi ngaseli mukungu boni ga bana bakondera ngango cholenga ngikiaba no metenga ndi monko buli ali mwana birimbi beke gundi bunege chuchu njetera kega nkanyora bono ngono metenga ndi mwata bana ndi gata sentikete anda yatara bana kwa ndo ko muwagyo koliki nyina omarete Nyabeta Ndizi TV Ubwansu Gusii. Langu jina ni Conrad Ngwesi, msimamizi mkuu wa kitengo cha Graphic and Design hapa Ndizi TV. Ningependa kuchukua fursa hii kukutakia heri njema za Krismasi na mwaka mpya wenye fanaka. Na nikukumbusha ya kwamba iwapo hukutimiza ndoto zako mwaka huu, usife moyo, manake mwaka mpya huu hapa na tutaanza upya. Alamsiki. Nkobasaba twaro kwegene uko kubakorera ndigase lakini ndaete mbatakere esu kwengia no mwaka omuyomya ndaete oli otabwati nayo tio kia mandazi esu kwe ndi abantu bakomanga toikire esu nayo obwate ka oyo omino otabwati toragira ebie Egitirendo mwarimu bino nyambane kurwa nsema yege kurogito oyomo babanchu Ndizi TV bakorigere nandi bakomentera mangana asige kurogito onko baganiri umuyego muya murenda abana baitu buya nandi baira ne school buya nandi mugatikire yento buya erinde tuko chako umwako yumoyo banyantu ari yete Christmas yekia. I wish you all the best season's greetings mwarimu bino nyambane. Omwancho omurigere bwe TV ya Ndizi TV aserie tankoro kwa Job Maangi ninche omusaki bwa mangana maya kurwa se county Nyamira mbiamono asengenche twabere tukubwaterana asomwaka obeire omotambe wonondo chenkonda tore ase emeyaga yogo chengera Christmas na boigo kwamboka omwaka omojia ntatemba sabenga ntoba tugotumeka chibesa cheito asenchira etali engia tunyolenga omwaka omojia nole angenoro gutiko chaka na boigo tunyore abatali kwenyara ase ebinyoro tomenyete nechinsemo chiri tomenyete nkobaganiria Christmas ekia no mwaka omojia wa masisenia Ndizi TV Ubwansu Gusii. Gamba tebiga. Tongo kwana no monto kwa mama le. Bone yoko roro chinya na bantu baba jijirani chira basiko bolingi. Ngikyaba mu inoga kende getaya. Kibaye kibakorendira ya bantu kibakorendira ya ba. Baro rebindo. Mai tana ndege ndongera na aligere biga. Kwabweka nire mukeira. Wase no yo bintu, wase no ngochi. Kwabweka nire mukeira tabia. Wase no yo bintu, wase no ngochi. Kobatigera ndege kamaro ni ngumuko chanda. Kola mungu cha kubarugera ayo manene ayo tusori korugere mama. Yanda kuburi mukaira bana oli baga gwakira mama njirate iyo
ara imoka kwa kirisi bona munya mama ngi atari kwa kira mama isi mikwa sara mugori aya amwa rese ya mama naro rirebe iga igana ana bona mwibori aya aganya koga njengo ndano Mombasa by the way akira mama onyore simu yawe tari boso aibye gusengoro ndo kwa chete simu yonga yere tatu kayere Mombasa twaenda utigare kusiki osama konsoe mchiba wana kerobo eligere liga baba oko weke dera usiga kwaro no wana te Mombasa digere ringo on kerobo ngingo ko ligere liga ningo mbona sawa kora inki Allah Mombasa tunaenda wewe kuna basa kwa kamesa eke niki abana Mombasa ga yoro chingora chu koriya nya nyona ma ko kana chingora ra ko nyona ko nantiga tondama ratemu ine bintu bitayo amangana Mombasa ine studio yaonere India sawa kwa crazy minga ko tumere chibese inki okwigwera bugo nanya ngagosaba 200 mine rogante intati orange nchikuhingira erengo mbekira ari choko musiko pinto ngagosaba vest nanya kugosaba besonge ngingosaba mokire beseronga yango kani doche mo se enda dating enda na yanga yango kani gakiyo monoi yango kai ngotebika igai amna na tebete minje ngotena na ki ya bono nyanjama enda ngo kuchiga ali orore naye musiko nino mukwani egento kende njirate yonga ngoto mero efe ogenda ebintu binde birega igabiganetie bese birahera nyefimera te mondo kuigwena nje Mombasa ngwandande jerendete yamora na kibone kunyarika na kiye kunyarika lakini amate na kina arengere ngatakante mama ngara nani tiganda ira magoro make kunanga ai gwati karete mu ina yora bero iga kwao kunange gwati karete iga kwao ora bero yembebe tense na mama agacha mwaonga nyo bali mole singisi yangu motugo igose kende ngetikarteni nchengi chiseno kamanya na bana nchego kolendera bana wana kwateba yanundu mintoga asenkoragera okuwachira ranchi goro mentene chingo nale kwatia nale kubanga wana nkuruga nale kwanda enkuruga sasa bune kayanya narage ntige kuruga ga sasa ngende gali kuragera na bana batano inche njoma inche Oroche ningwana tengwana aya no oroche nganchi kurenda bana bali babo. Ora mine ne koroba. Bitulie. Ene nyomba. Oroche bano ore koroba igoro. Karen, State House, Lavington, America, USA. Otarua. White House. Daro tame. White House. Kuigeso white. White. No, te que te coru, so chikuru garaban. Kera kwande dise yo mugu kwa meta tari ngotigara ban mai. Abana nki algotigara mai, monta ko sokana musigo. Ali ngo chono musigo muao. Bari yo katiketa. Ya, na kiro chata ko leti musigo. Ngo charto chaka bana upia. Kila kitu mpia mbako mwito no monyia. Amoito monyia, abana banyia. Tali ngana maisa mpia. Inche? Inga kingo kare. Kingo. Chikurugera bana bange bigo bi ageta mapere. Aje, torama bana bane bigo. Chiri chingi kenya sa tali bo berenda. Yo muto ga jo manyete. Ese ngenje bano balire te bune so bonso boroche bana na baba buna bainge na baba bune biteni na baba buna maiga na buna bwa bana. Torama bana bana. Yando jityo tike uchenji no tiko boyo buri kwa bwate grasi tike remo gento ngibulane tu na kero tingo tigani yani bora chikura nyo story eri didi mucha kubwa twata gachupa kago tyoke buse grasi me ngo sa unaona chakire tu tiga by then na go present asa bana tu asometa monsi aina mutangandi na tu anyo nande no chobo gima kwa bomma jiko ambukasni abonya abamalisera abanyambeki babo bitengo babo yonde njenanya korra bari ba jiete kare no njenanya ko bomera
Abondo itubika ni kom. Chibusa chiko twale guita gari. Ya nyasaba ko nyande gonchole kwa beire buyiga. Nyasa no monene. Ndasu kuisina nya konde kanisa. Bodo wenda. Oh, ya sana wasi bile nyangi. Nyangi ninje ngorra ke. Nyangi ero abatinda amwa. Teltiara wa. Boro no bwate wo konyana arusi rie betara tukuteje. Abana manda ne timuma faraiga. Robert ndo mongemere mo. Bose bonna le kumunyana twale kwa mbaye lakini nabongo kote. Bali no nkonya no mbosa. Bali no boli omonto tayoranje. Bali baraburangeri ngina baye bayiro musigori. Omusigori no makon. Ngiro se bakumwamerega. Yakubara amante ebinjira bakurwari. Abana babeke galta ingina ate ne paranyo bara abana. Kera ba chire. Nari bono ngekorengera ringa. Kochande. Usetindi gocha. Omanye ko chaka korengeri gosengo chole gositori gocha. Ositindi gocha. Nende kibora anda ke kibora sambe. Tingocha. Weka bono ngeo gokolingo lindora ngakia mangana watikire kwanda chinsi yaga mama koli metoyo. Bon. Ngoboli swali. Kora kwa boli ti wara bolia. To kombo no le chivu. Ngoboli. Bolia. Isteli kiuraga nyoko. Nandi sanga biuraga nyotinde. Yani onte ebise ali mukungu. Kwaramira abana bane gose bainge gose ngaki nande nkonte yorengeri ogocha. Ngakiuraga nyoko style. Methodic. Elia biology. Kongo totai. Arana bakango ko. Movisa. Elie ke bande. No maete buye go so kontra. Beyonce. Ocha bunande. To basa ko nganda rete. Ane mwesimiwa. Obogi mabwao. Obolega. Finger tips. Ega. Mbubwate te. Inche ndancenga. Nkobore. Osturko. Igo bono to chonge konyegeri chinyi go ga nganga nchere kinda atake go. Ndatake go kwendege go no bwatande. Igo na kwanja nabo kabano man. Na kwanja. Na anda ke ninja nanje. Na kwanja natira kurwari ge itabaka. Anja bono tindua. Ntene nestengo. Twara wakora iga. Seba goko mado kwanyuro bosonsto. Genda tingechi kwaro noro baro kuruse gabo. Tangoro Kurioke Nicholas, como Officer Social Development, Kurue, ese sub-county Nyamira South. Kwa ushirikiano na Ndizi TV, aso mwako mwema tuwawele toka kule Gusii ngia. Abaninji na abaligeli ba Ndizi TV, na mpaka ndiri Christmas yekia. Mwachumelia nchini Gongoro kwa Victor Sultano Bangi umutuniriri wemeroverio imea Ndizi TV chinga kitogo chengera omoyega we Christmas na wigo omwaka omuya nigongo irali bageri okwire ningambi muno aye buno murigereria ko ireli bagali yao na kurigereria emeroverio ya itokuru mwako gachagete koikera bono na wigo mpairane lingambi muno abarali bonsi bayenekiringa emeroverie ya wekere ase enchira ya bene chinga kitogo chengera Christmas no mwaka omuya twenyore boigo na bali abatabwati. Kumbuka, ipo siku tuzidisheni.
bitume bimbyameti bono nari twari gutwara ligesa ligiye sengenge mbura nero ubuye bitakabike umongina baskaria ngatuma ite na chiri kuligire bitume byao mbyameti arafu makonda utagotiga gutena kina abugire kona goteki na bugete mambia bya chanchiru amakonda achira kuri bituma ubukendi bano no bwachira makonda imogete kero ubukendi bukari nari na makonda akoimuka bone siri ne umongina baskaria ntagete toimoke mapema kenda etuke kurukunga enokem agrovet ego twanyeruka enokem agrovet ego toko muchubo songo no konyora mariogo aya gwita makonde amariogo yoboke una chingende chibona cyangere ko rigisaiga manyarora kyakakire ko rigisa ko barira moyo buri obuya ogosiarire bituma byao bichenje bibe bimwam amina tari obuyo bwoka babwate bakachindagira chichombe babwate bakamariogo yechombe babwate kirege na eta moisonde gari ngaro ngombe yao nero ngayangire kunyarika ngabwata magecha ngo chisibiande kolende gotengo chisiberi amache yayo mongina obugeremi bwonchoreire na enokem agrovet amina Niki maine tarira enokem agrovet ime yumuchukisi iliyonyora mariogo yugusiarire bimeri indagira ni supplement chietugo empego yetugo amariogo yugusiarire kenyambi chimbusuro amoyo ebichuchu byogotuga banyore asinyumba ya Kisii Kenyoro Farmers Cooperative Society angena Market Plaza Orusagerunde Nigorore opposite Shell Petrol Station, formerly Falcon Petrol Station. Naboigo, Bachagiro Rosagironde, Ensemo ya Jogo, Angena Jogo Primary School. Gusoba Keresimi, Enokem Agrovet Limited, growing healthier futures, one harvest at a time. Akitika wanomi nyakengende. Chai, omonginero wachirego. Tikangende, uneka. Ya, tikangende nyakengende. Mambo vipi? Tarehe 26 Desemba cheka ndani ya Camel Park Hotel moja kwa moja inaitwa Family Day. Wachekeshaji mbalimbali watakuwepo kama Akuku Danger, Smart Joker, Adis Jojo, MC Krawaski, Odiero Jamjengo, MC Alando, pia atakuwepo DJ Nelix. Usikose kufika kama kawaida, vyakula mbalimbali, vinywaji, mchezo kila aina. Kiingilio itakuwa ni shilingi 1,000 peke yake, ila kwa VIP itakuwa shilingi 2,000. Fika ndani ya Camel Park Hotel, the pride of Gusii. In the meantime, that episode Mr. Practical on the voice. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Umwancho muligire bgataseni kia Ndizi TV na gusogerie bwairebu ya Merry Christmas asene no gosemeria ngari tukoria rero no genda tukaba gukuri chengera nabo yokweneka kwanyara kabo gusanga amana bamino bali batabugati enchira yo kwenyorera ngeria yabo likera litukoanene litko liria rero litkoliriria Christmas emanye Jumatatu chinsa isato chabona botuko nkukwaligania senchira bero nyara kabo gusanga amona inche chingaki abariki baito mangana ya banyara kwa bakwe busura imena isiko yorogongo rwa Gusii eli banyara kwa bako ya sangiria selibo elimo na intubune getaseni Ndizi TV tonyara kwa bato gusanga amonaye karibu sana chingaki etokubata nere Petra mukeira kwena kiabuna erio gine chibicha chago chira senchira yobo ikerana litera negoro kwa Josephat misingura nande aseke kagitali getambe eli tonyara kwa bato gusanga amonaye.
Karibu sana bunerebu tambo mwancho muligire nabo kubatia maya ya gwetera se mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital, gwetera YouTube Ndizi TV News, gwetera se website yetu ya www.ndizitv.net lindo nyale koba kwemanya amange nganyale koba kagwateka imena isko yorogongo ruagusi. Karibu sana tujale koba tukusanga manaye bunerebu tambeli tukobuneria Christmas tukobulia ine litukulia lero ayengwanya koba konya libagari ya bene kwanyara koba gogo chengera anene lituko elirene liesu kusanga karengeri kiago amona intugwetera se mitandao nabo igo enamba yesimi o SMS yegendrete ko rokana ase TV yao. Karibu emanye Jumatatu elinyara koba tukusanga amona senchira yobo ikerano chinga ki aba Kenya ao bagenda to koba chengera lituko liesu kuni gobono ababwata nimo bonchorelia kurwasa chi sector ao bagatagati bo mochubo songo banyara koba wesokia anene na koerera bose ko batuke birengereri byabo igoro chinchira obonchori banyara ko bakorekana ase obakatagati bwo mochi oyobo songo moliki oitodori kaske muma nanyara ko bagagosanga nagati ya bonchoreria abo abange banyara ko bagoteba nigo obonchoreria obubanyara ko babo koira na insekegima ekero okolengania mone myaka imenge yanyarire ko bagigo etero nyara boniga abange banyara ko bakogokera obonchoreria obo asa bange bechikaso banyara ko bagwesokia rinde banyara ko bagosanga nakwenekia buna obonchori bwa banyare ko bugukina gati yabo obonchoreria bwa emebo gani omoriki oitodori kaske muma nanyara ko bagosanga mono obonchoreria abo bugatagati bwo mocho bosongo nagotwariganeria orobotiro ko batia Ritukoria suguku asama tukamaiga nigo lyaringe omogoko asensemo yo bonchoreria asa bonchoreria bakanyorire chingaki chingia chokorosi enibo ase amatukayo kurinde ase ritukoria rero imeyo mochobo songo abonchoreria nigo babwate ebirengereri ao ase igati yabo bemurunganeire ogokiana kwe biasara kolengania na matukamaiga ase chingaki chesuguku. Leo mogo, mimi ni mkaaji wa Kisii. Kwa siku ya leo japokuwa nilifungua kazi late but siwezi sema kama kuna tofauti kubwa, kazi imepiki kidogo, mvua tu ndio imekosea. Kama sio mvua imenyesha for 2 hours, naona nimeachieve target yangu ya siku. Customer wamekuwa lakini nimepata changamoto sehemu ya watoto ambao wafiki bei, watoto wamekuwa wengi, nili expect like wao ndio wangekuwa customer wangu wa leo but mostly walikuwa wanataka chips ya 20 30 na mimi napima kuanzia 80 so imekuwa ni challenge. Ndieta nkuru kurame kibuto mokoli biashara se umuteni to bosongo Christmas ekere nini na Christmas ya kurumaiga chiba senchi alengo naboni gatwa kolire kurumambi turakora biashara natwa gakorira abukare nikageretse gendo kego ya no chumi ya Kenya muna ya beirende nebintu nabiro bibi gokonga getilo chinga itukeli Christmas ngandi kwate ko bautiende na matuka maiga lineli tukolinga lyonse na kurumaiga Samarieta njengoro kudanikani moyo monjori oga Gusii town itukolia leo ya bere likongu biashara mbia abana baikire town baikora nani chikeki cha kwamira megati twa megete oda teyo yani Christmas kia leo togerengane Christmas kia ule kurumaya ekia leo ngebwati besa pi Kurene nonya naboni go mubagani o Dubai wegokeiri ase ogokinya kobonia chingakechi chesuguku ase batebire munani go baonirie buyakagema kobua amatuko amagega. Samarieta Morgan Ringo, supervisor Dubai Hotel, the modern hotel in town. Actually gongo kwana rigoro ya this festive season generally kuhusu hoteli yetu compared to the last years as in the festive seasons hoteli yetu ya twalire customer chinge as in tuanyore mapato mengi kuliko the last years in as much as
the economy ne mbere ne to migete lakini hoteli to ya tware customers kurinde nonyana bonigo abonchori abe murunganire okomentekana kwa magori ye chindagera ase chichiro. Bidhaa zangu nilizinunua prior, japokuwa ya kuna zingine ziliongeza bei towards kwanza matarehe 20 hapo. Ya etangoro ku anmora rero teri ya ito Dubai twa experience iroko nyo konge tuoni rikorumambie binte binge abanta abange biroga abantu bagoichora aso bwenge twaoni rero obwama tukandonsi magori chichiro ebinto mbiri bobe mono magori na mendete lakini tari mono Baigoni gabonshire babwate chindagira chiri cyale koneka mono litukeriga ryesuguko. Rero tuoniri chiswe chingoko chips mono chips esengensho abana ama tukayuande ngoni twarenge lakini leo nayo chipo na kuku zimezidi. Kwa majina naitwa Hamza Yusuf Mohamed. Mimi ndio manager wa Dubai Hotel Kisii branch. Na ngine ni kuhusu chakula. Chakula yetu na environment yetu ni kitu moja. Environment ni clean. Ndizi TV Dorcas Kemoma. Mbiamono omoriki oito Dorcas Kemoma soroboti urwa senchira yobo ikiranu totigarete boigase sekta yobo nchoreria anene obosombi wa matatu nigo babwatani akorwa ase stage enene ya bosongo banyara ko bagwesokia na goteba nigo obonchoreria obu banyara ko babokoira nanseke gimakorengana mune miaka yanyarira ko bagegoita nigo chingaki echecho banyara ko bakoye moche serikali ya Kenya kwanza aso komentari goriria mabuteneri goriria binto ibirira banta bange batigera chinga chiabo na boigo batariko bagwesokia se okurwensemo eyemo ochia ase ende omoriki oito Frida Kerubo na nyara ko bagoikira na sensemeyo na gutwariganira robotiro kubatia sekta ya matatu ngati yechi sekta echocheirire emeli na gokinia uchumi imeyorogongo rwa Gusii asenga kiyemeyega yesuguku niga bange babere bagotwara ogosemere buna nkonyora bale elisamura kolinde nigo yabeire mamincha asabanta bake babere bagotara gochia ase chinsemo rero ntaro 25 Christmas torochenga kende nkeria abante miaka ya erire arituko buna rero igo tware kubuguria abantu in fact abantu paka twatiga abantu nse abantu bande bakominyoka gochi Nairobi bachikori poti 2060 years abonchereria bamatatu nigo bamuchirie omuraibwense kubwatikana no gokonga kubugima kubwatikana no gokina kwerigoriria maguta nigo bonchereria ase sekte yo bwabeire bokwire nanse anene chinga kiechiga chesuguku no konya kominyoke town iga lakini obugime borobokongu mongwano yo tokongeirio obugima bobe tuachire kuonchokana nabantu barabunto baroche nabo baro gotatigamba bwati beso gochikobeko monta segari okotebita bwati besa osinyunkyo kora kiara maguta are igoro keregente kere igoro bono obugime botokongere tonyendirio mongwano yancha atosukerie bintu bigunsake nari twenge gocha kokonyeka egere no tonyono ene ki abana baguchire skuru January matatu bone here bo betokongere tokokongokobe korengania obonchereria bwa matatu ase miaka ya magega nigo mwako yoiga obonchereria boiranire inse ase abonchereria barera asara enene asabange batabwati enibo miaka ya gochimaega abantu noe baenge gocha noe baenge korere konya kwenge babwate chibesa lakini goikira boni gabesa njiyo kurwo murayo ya sobogambi obo toroche ngobo gime borobo kongo bepi ande toro chinga boko genderaiga abante to gochikoita nase chinyomba intu abanyana kuringana ngo ikana motebi nkonye kyo bwata kwanyonera tabwati nonye nabo ase chigali cha town service ekyo cyalekorenta abanta sorgongo rwa Gusii tichibeti chigoikerania buna akoerera omonchereria omatatu
Teno monto ngo brock chigari chata on service una boniga chigari chikoro kurembo super metro Kenya mpya ejichonzi go chiachira chikomanyekane tengane chiacheni. In fact gari teyo ya chiri no eneye monchache tenke lakini inchiri gocha koira na gocha because abantu igo barabake yani tuanga egete iga Kisii stage yani ntomanye tigu ya we are heading to because comparing ine miaka ya elire abantere bakurwa sesako ya kinyamo nigo baenekia kubwatia amachiko anene ase ogotatumika ebinyogwa byogotindia na koenekia buna oyora bega kubuna lichikelio nigara bega koimukirigwa egetambukero egetindi naingero montreba yo mo basabandera bali abaronge etogoteria bagendi baito bechigali nona bakurundi chipigibino bana bantereba barenda bananchi abo boretie bakore asherere bamayochikorikiande gyansi kibarari aiga bantereba bamusocha ambali konyumarua ebatoregete hebakunywa maru makaigo baada ya kasi neini yancheire ko monta akorire gasi abagusibege ntege sinini lakini chinga kichemeremo marua tatakeiria ne sako manager yaitare very strict anyore kuanyura marua oko suspended for 1 month kuagendanka nonya nabo chingaki abange bagenderete koegokia niga bantereba baborigwe ko bamaiso na koegokia magayo gokora emirimo boigo abaiboli nigo baborigwe gotumika enibo yabo boronge na koerobelia boikiranu aso mwaka ogocha engaki yemegoko abantu abange bakwegokia ase ogotumia ebinto binde byogotindia tokobasorra abantere basimure barimo kogendia abantu banyasaye ase jipara moranche motumia ebinywewa mwakendia abantu tigatokore chishere nomogoko ekero twakore chigasi twaikire abantu banyasaye buya kero muntu tanyora amangana amange na kero kende bari bagokora megoko bono janyo aringo chire gocha ase ngencho ye school fees tigatokore megoko ase nchirerengia enchera yebangete na tutige gento kende gake abana bacho chire school kyara bono January abe Frida Kerubo, Ndizi TV. Biamono omoriki oito Frida Kerubo asoroboti orwa senchira yoboikirano toterete me county ya Kisii bunenchira yamo yokonekia buna baria batariko baba kwenyana nabo bwatoko gani ase county ya Kisii banyale ko bago chengera litukori yesuguko nigo litukori lero mugabana bwe county yo Paul Simbara tianyara ko baga wikirana ase enyagitari ya Kisii teaching and referral ase kerenga yogotarera abarwire bari babwate gose bagene to bakonyora obobwenia ase enyagitari yenga kenyara ko baga gochengera nabo igo gosanga mona barabo asoko ena no bokonyo bwendagera nabo igo bitamba anena guchia sabana bali abanye gose guchia saba ibori bali banyarire koba bakonyora abana ase nyagitari iyo gakora munegeta seniki and Ndizi TV nigo posi imbarati boiganyarire koba gakobori abamenye ko ase county ya Kisii banyara ko bagwesokia nebyombe irinde banyara ko bakwena no bokonyi na gochengera agwetera sanga amona bali batabwati anene ase chinga boigo niganyara ko bagakoboria sector y'obosombi anena bagendia bechigali ne chipigipigi banyara ko maiso chinga ki echibagenda to ko bagakora emirimo yabo y'obosombi anene chinga kichemoyega bwesugo kumilredi mumanyi nanyara ko bagwikirana ase nyagitari ya KTRH na gutwariganira orobotiro kubatia Umugavana bwe county ya Kisii Simba arati nigo litkolia lero asanga bene na barwaire gwetania chimya isanonemo ase nyagitari ya Kisii teaching and referral buna enchere ya moyo korokya obwanchani ase bale ase bono aganeiri bari bonsi babwate gusangana bamwabo ase chinga kechiga tagete ngeli bageli abene ntakere abantu baito bonsi pi Gusii na ensengima Merry Christmas and Happy New Year. Bene na chirinya gitali igaiga abarwaira aba ondetayo kunyara kubarora ekaroge Christmas yeke bando kibakuru na barwa mandazi nanje na lete no mugati amatunda na ndageranke banya koli for Christmas so far na rolira banya abalibane bonsi bakonyora abana abange tuabaire igonkwena nande enyagitali ngima nebo atabarore karibu 600 nabunda etendole nande ndait kuboli onde bwensi nae kobwate no ene sugukunke genda rora omuntu rwalete
no bali balechera once bararu na bararu bagoke kero Yesu ikiyoka na kitoranya leo kora chinga kieje naende tusabira nino bali barwarite muno banyaye kubwena. So far so good. Nyaktari nindo chenga mbiere there is order na boigo nkomektoreshanga twaire servicing ya uchasa abantu baitu. Omugavana nigo abaireka gusangana bamenyi bonsi be county ya Kisii ase kulinderero abagakwenyora abarwaire na gati abali abanyora barekana gusasokia amasyo abo ase okonyorwa na nigo bakambuya mono gochiase omugavana Simba Arati. Kwiraneri Simba Arati ngambia mono ase ngencho gotoretere bia waga igase nyagitari yetu ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Asengencho kuinyora ngana inda barwire mbaro kulenda batakire konyore ikibakoria tokumwiraneri ngambia mona asengencho torete ira mabere otorete ira mugati na matunda boigone reso tobisia obana mbabase konyora obokendu ninde togotebi na bali bande nyasanya ariko bakagoseseni babwate banyara ko babakwa abamo bali batabwati buna bono ebirema na bali bande bonse bachandike tubuna chintakana na bali bonse babwate emichanda wao nekera barakora igo nyasaye nabaseseni. We want to thank our governor kwa kazi ambayo amefanya, pia sisi ametukumbuka, ametuletea maziwa ya watoto, ametuletea matunda, ametupea kitambaa at least tunaweza funika mtoto asipatwe na baridi. So our governor, we want to thank you very much. May God Voigo nigo omugavana agania abarundi bonsi koba maiso ase chinga kechiga chemeyega gekorengani wabuna nigo emibasokano ekoba emenge ase bunchinga kibune chiga ase voigo abasaba gokeanya amaliogo yogotindia. Nsabe abantu bonsi ipi abairi baito basani muachire kuruisiko kuru Nairobi, Mombasa, Eldoret, Kisumu, Narok andons kenyengimo muachire kukwani abaiboli inka abamino tumo tumia chigali cheno manyanga Gusii chipikipiki tobwate nechi nyinge mono gaki gendi chigali ngora na bali muranyole mwanyule tikakogende gali koromolero chinga Yesu guko obogima nobu ya gwachire gosherekea na entu ntotagete abantu baito baikoma komoya na ntogende nobugima. Kuripoteria egetaseni kya Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi. Biamono Mildred Momanyi sorobotirwa senchira yobo ikiranime county ya Nyamira nigo boigo abamenye be county banyarako bagweso kina gochengera lituko eliries gukuboigo asegati yabamenya abo banyarako bagoteba nigo bogima bwagendere ko ba obokongu kigima obubwabeire anene ense mugoso bwaire abange gotesokia elio gochengera lituko elio nonya nabo nigo babulie serikali nyarako bekoriga libuya anene amagori yebindo ngenjo gati yabo ligoriria mabuta nigo boigo banyara ko bakurwa esegeto gochia sababu hata nibe sector yo bosombi asababu ligi banyara ko ba maiso chingaki echicho gochengera lituko lia gosomba yega bwesu kujobu mage kurwa se county ya Nyamira na mangemono nigo esengima yachengera lituko linene Yesu guku iri lituko lyo motolia Yesu Kristo abetega kuiborwa asaba menyi be county Nyamira batatigiri maega ntoira egetambokero gosangana bamenyi be county Nyamira aseba irali bagali abene kuganeria abasani abairi n'abantu bonsi Christmas ekia essence mo yo muyego yo toikire we Christmas nigo kuganeria abantu baito bonsi pi Christmas ekia nona baresiko kinsemo chia mumbu nona bare uchi Nairobi kinsema mbali kuganeria abantu baminde December koro mwaka buya tolie Christmas buya nkobaganiria sukuku engija kolende nonya nigo mbaichanira ogokina gwa kerengo kyobogima engana bakagerete buna yirira abantu kotachengera litukeli buna matuko akare iyo uchumi na kongata nane sugukwe ndoro chigo sento yotonyore na kanda asia kamo na kabosia kamo igatonga indereri around ye binto bikongeta around yo tota ngando che binte bitokongerte kerase kana no kuimoki customer pesa parte yo mbasaba serikali gotingia oborendi chinga kechi chesuguku anene mono nalio bosali bokoba nabarundi chigali nechipigipigi kurundia ase enchera engia ba boda engeke Christmas moteme goso nyomba mapema
eseng'encho bono nabo obosari ng'aki Christmas ekamire nario obosari boko bobonge na serikali yetu ya Nyamira yake patroli kabisa yarora abasari bari barase gusari obogima bwa bantu pigipigi imoge ndi pigipigi mono sana ne speed yere igoro engake ye Christmas ikiagera abageni nabange bagocha imoko minyoka ikiagera omokonya mwabe kremi basokano yanyore n'abantu baitu baumire abande basiri obogima bwabo ase basaba barayiko bainyora asobwagachi bw'ekipara n'amagenderero ande esense moye parere ko chimumbuga ko chiga soko chinche kwenda kerenda akiumuraye abaraye baito epara ne ya muhimu sana kila moto tiri chipara ntuna anto ba boda boda none byoma byeto bya boda boda mbigo saleka ndo kunyara go chenji tubeke no morom ikonare go tema kuburia baipoli ekiagera matemtoro cha sokire Kisii pincha soka Kisii snerone che soke erinde mbatumeka chibesa bobe nande nale ko boria barai baito aboro ba MCA omo MP ne education county director chisukuru cheito chisekenderi iko chiko boria abana baira elimu ya masakara kira etamwe yamo etamwe tangani elimu yamo eya kabere elimu ya kabere eya gatatu bona masakara yu abeira mange nanda baiboli ya baira baiboli obakonko ya nyora aba MP baito mutale gwetari ni mukani abantu abikera ba tunyanya asire mono bono tugonya gusabaiga kali tukonyora gaketika tuteme gukali nanto tumeko besugukwe Ginko reporter ya Ndizi TV kurwase county Nyamira Job Maangi Mbiamono Job Maangi asoroboti urwase nchire waikirana kurwase county ya Nyamira ime county ya Kisii nigo gati y'abamenyi batebire gukina kwiriguri kuri ebintu nabo igo okoenekia buna obogima bwanyareko bogokonga gati y'ebitange bibirire abange gotesokia eliyo gochengera na gukora obugori nobonia bw'ebintu eri banyareko bakwenyorera engeria umurikyo ito dipo na sanya niganyareko bagagoikirana somo bwani oyomo ime county ya Kisii asabange babaiboli banyareko bagwesokia eliyo gochengera na kwegokia batebire nigo bogima bugenderete ko babuko babera obokongu ikyabire buna egetango ase barabu baganyarere ko bakoira gose omubaromoke onyare ko bogo gweso kilindo nyaraka ba kugochengera anene lituko elio liesu ko dipo na sanya gotumanyare nga agendere ko bagwatka kurwa sensemo eyo ya nyakoe Ekerorero liarengeri tukolie suguku abantu nigo bagenderete kwegokia ase chinchira ao elio kwenyora okwiburwa ku mwana Yesu Kristo gusanga nagati ya Bible abo baikirana aso mu bugani ojomo Onyakwae hotel nigo banyara gusanga igoro jogo konga kubogima. Majina naitwa Mondi Duncan mkaaji hapa town Kisii. Lakini nilikuwa nimeleta mtoto hapa at least to enjoy na watoto wengine. Lakini changamoto kuu ama tofauti yenye nimeona na ile Christmas iliyopita, shida ni maisha ndio imekuwa ngumu. Unapata ile time at least tulikuwa tuna hata waleta watoto hapa hata watoto 5 hivi na unapea hata 100, lakini saa hii unapata unaleta mtoto mmoja wanachukua 50 bob. Chinga kiecho niga banyara kwerera ogwitika kwa babu na baibuli elio banyara kwenekianga abana babo begokirie no nyangake na letira abana basherekega Christmas na waletire kabla waende school ingawa egarama ya maisha nere igoro lakini njenya hii sacrifice na waleta waragereke iga washereke alafu baadaye next year unatoka chake school kakio mwana ni mleta gaera abe serious na masomo na era narozi na sacrifice na mletirega. Siku ya leo nimeleta watoto waje kucelebrate kwa Christmas. Angalau hata kama maisha ni ngumu, tunajitahidi kama wazazi. Tunaona hakika siku ya leo tukileta watoto wafurahie, hiyo ndio haja kubwa kwanza kwa watoto. Lazima mtoto acelebrate kwa sababu hata siku na wakati kwa tuna celebrate kama wao. So ndio imechangia siku ya leo tumefika mahali hapa, waje waburudike. Nonyana boni go bagenderete kuyarigania boikeranu ase okuyugura wechi skuru eikie gocha ase boigo banyara kuboria abaiboli okwego kiake
na kuinyora chisemi. Kijao itakuwa sasa ni shule, watoto watarudi shule. Mimi nataka ni waombe wazazi wenzangu, tusitumie pesa yote kwa njia mbaya. At least tuweke kidogo, tukikumbuka wiki ijao ni shule. Pia tukijiandaa mambo ya Januari, naambia wazazi wenzangu, msije mkajisahau. Mbele sasa ndio kuna mataa kali sana. Sasa hii ni sherehe ya siku moja, lakini mbele inabidi lazima watoto watasoma. Hiyo ndio gharama yetu kama wazazi. Na tunaombeana pamoja na wazazi wengine wenye hawajafika mahali hapa, na watoto wako kule nyumbani hawaweza kufika mahali hapa. Pia nao wape watoto hiyo changamoto ya kujitia bidii kwenye hii maisha. Maana maisha sasa hii imekuwa iko na challenge, lazima tuadvise watoto ili wasonge mbele kwa maisha yao. Komentanajwe aborokiwa barenge gochengera esuguku nigo bateba umwaka uyo iga turababera muya bune miaka ya magega. Majina ni Brian Miguna. Nafurahia sana siku ya leo nimefika hapa Nyakoe Hotel. Nataka kusherehekea hivi Christmas. Lakini nataka ilinganisha na last year. Hii ya mwaka economy ni ngumu. Tunaona mambo ni magumu. Lakini tunajaribu kusherehekea hivyo. Felix Mose. Leo tumekuwa hapa tukipiga sherehe kiasi hapa Nyakoe Hotel Pebo. Nikicompare Christmas na ya last, this time kuna venye imekuwa somehow hard. Hii Christmas tukicompare na ya last at least tukisema economy was not that tough, but this time unaweza ona mzazi kuna ile venye anajifinya kukuprovide at least upate enjoyment, but in turn pia utailipia. Na ilipia next year pia si tukiingia shule. 1 week after now January tunaingia shule. But all in all tumeenjoy, but not that much like last year. Hii Christmas sijakuwa that sweet like the last Christmas. Tuko na kiasi hivi tunaona hata kaido hivi tutakaa na stress. Tugonjeka. Sasa tukaona ni heri tufurahie hivi, tukuje hivi tufresh na wengine ndio tukae kama wengine. Gusangane Kisii and Ndizi TV gati abakoria mirimo kurwa somo bogani uywe Onyakoe Hotel. Nigo batebanga okonyara kwabo ku mwaka uyo iga nigo kwabeirense kubwekania ne miaka ya magega. David Kalima onkendi na ngokoraga igese Nyakoe Hotel na chweteka mwaka 2008. Twabere toko nyora bagani buya kurwa miaka ya erire, lakini muna mono chumi yaba nturanyora bagani buya kwende nturi we mono igo ntokora mekese nje bako ya sana bere na komiti ya bujire uno gatwanje nga uronyora yake no ndonyora yake basikire montanyora keke samba ngi. Inkulipota ya Ndizi TV kuruma bogani Onyakoe Hotel oyugotoka ward ya Nyakoe bunge ya Kitutu Chache South imeye county ya Kisii elietalia Nedipon asanya Biamono dipo na asanya soroboti urwa senchire bo ikirano kati ya baibuli bako bwatoka chingwana cha bako tangekera bako nyora January ikirachiko bayo korekana nigo bakuborwa omurembe chinga kibagenda tukoba kuyarigania singencho yabana kwirana chiskuru ime county Nyamira nigo abarayiba siasa bakora wonere omuchumbe bwe constituency ya North Mugirango Josh Nyamuko naboigo oyokitutu Masaba Cliff Gisairo beso kirie na kuboria serikali enene ewizara yoborendi boime nyare kobage gweso kina kweneke buna nyare kobage gotingia ekerengo kyomurembe gosoborendi ase county eyoba na mone chinyomba cyo barari nigo abarayabwo boigo baborire serikali nyare ko bayokora bwango na kwenekia buna yakorire amonchore na kubanganya gati y'abanyanyimba banyare ko bakora emeremo ase bitaseni b'abanyimbo ase miaka emenke yeirere anene barabugo takora bya ase meremo yabo yokobeka oborendi engane yo niwanyara ko bagegosirwa nero mu Women Rep County Nyamira Jerusha Momanyi. Tushaongea na DC, tumeongea na ile security team ya sub county. Tushaongea na county juu ya hiyo mambo ya insecurity. Vile vile nimesikia hapa kuna askari wengine ambao wamekaa hapa kwa muda mrefu ambao kazi yao huwa ni kusunguka kwa miji ya watu wakienda kutafuta pesa. We are going to do proper scrutiny. Kama mama county nimepata cases ambazo zimekuwa reported ya rape na kuwawa asa kwa wamama na wasichana wangu wale wadogo. If we have 15 cases and the month is not over, ni nini itakuwa kama hatutawekewa hiyo security within now and the 1st January? Tutaendelea kushirikiana kama viongozi pamoja na wale ambao wamepewa
kazi ya kuleta amani na kudumisha sheria wanafanya kazi yao. Kwa walinda usalama ni kwamba wao wajizatiti, wafanye kazi yao kwa bidii. Serikali yetu hii iliyokuu, kwa sababu ndio inasimamia usalama, washirikiane na wananchi wapate kujua wahalifu wamejificha wapi, ili wapate kuzuia uhalifu wa namna hiyo na madhara kwa watu wetu. Roboti uru kurase kaunti ya Nyamira no tuwakira omosmari emanye Jumatatu enga kingwira libageri wakarangambia mana umwanchumuli gali kweneka ngonyara kobogo sange merobeli ya itokurwa ketego ikira chinga kibunechi asitogenda tukabatuko gosegeta napo igokubekere merobelio elia egokubwate siaso gochengera omoyega oyo bwa esugu kupia mona boigo asabali mwanyara komogo sange birengeli bino amona into gwetera semitandao ya itonyora merobeli ya ito naboko yebwati wetera Facebook Ndizi TV News Digital, wetera YouTube Ndizi TV News, na wetera se website yetu ya www.ndizitv.net chinga kibono na intutogena tokabato kuyarigania ase ogochengera omoyega bwesu kuna bo kuyarigania aso mwaka omuya ogo chevalino sero nere sultan Bagontebe nga misi tuwakoganeirie omoyega bwesuguku engia na inche na baganeirie omoyega bwesuguku omuyachinga kimogendereta mono mutimoko oino olitwanyara ko batoko bwatera nera kwena kiabona chibicha monerio gichago chira senchira yoboikerano nigakoro kwa Petra Mukire literane ngoro kwa Josephat Misi nakoganeirie eskuku engia obotuko obiyana bwigoborigererio ya bwemeroberio itogenda tokoto kwariganeria imegeta seni Ndizi TV.